Ay, ang anak og dato ay nara ang anak og dato. Hoy. Hoy, anak og dato. Hoy, anak og dato. Bako na. Oh, pirti ng hayaga. Pirti ng hayaga. Unsay imong gibuhat? Naghayang-hayang pa ka diha, naghagok pa ka diha. Bango na anak og dato. Ha? Hilasan nimo no. Pirti ng hayaga, oh. Pirti ng hayaga. Ayaw ko kuan sulatok-sulatuki ang imong mata. Bango na. Bango na anak og dato, bango na anak. Uy! Sus ko. Nakay katabang dong? Nakay katabang? Uy, nakay katabang? Naajud kay katabang dong no. Hoy, bango na. Pagkahilasa. Pagkahilasa na lang jud. Hoy, anak og dato. Ha? Bangon, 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 bangon. Bangon, bangon, bangon. Uy, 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 uy. Uy! Uy! Bangon! Pagkahilasa ning anak og dato, oy. Sana all. Magduka-duka pa, magduka-duka pa. Ay, kung duka-duka eh. Oo. Bangon na diha, anak og dato. Kinahanglan na kang mubangon kay maghikay na ka og imong pagkaon. Ikaw maning kamot sa imong kalanon. Di ka magsalig. Oh, ay kung hayang-hayang eh, landas kang dako. Hala. Dili maghayang-hayang na kay sa katanan. Mubangon para manarbaho. Para ka na ikaunon. Unsa? May hayang lang ka diha? Nakay mahimo? Ay, nako. Bangon, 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 bangon. Bangon, bangon, bangon. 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 Uy, pamangon na, mga anak og dato, anak og kontraktor, anak og kinsa mga agi. Matulog siya balik na konsumisyon ako ani unsa ni kapilingon dato ni buangan ni. Pertira jung pilinguna oy. Ikaw na jud ang pilingon sa tanang kapilingon nga pilingon prinsipe. Ha? Hala uy. Bangon ba? Lakaw na. Unsa? Oh.